Ungpudi district New Life Academy School lo khoroksa cherai bini BUMA thijak BUPHA bo haino kumun songchar khlai bwsaya KHAIRIKHA bini bumungkha cherai ni bumungkha Kelvin Deborma tai bini yongguri bai bo tongo bini yongguri bono poririnai ni bai ko gosijak khaifano readmission khlaimanya boi paimanya angoi dini khnawai ora sokpaimani bini yongguri balai khana bakha khamjak hingkai aboni bagoi chung tongoi manliya chung ma phaika bono chabanani bagoi bono tabai admission rok paidrok bini boi je nangmani nahar laikha tabo chung oroni thangnai ocharaini bobishot jate kaham hungthung chung kaitorni thani surinai tai o school bo amo haikhaino TWFni kaisa branch ang oroni ukobai bo kok salaika borongni SMC ni president chini takhok Ajit bai kok salaika emonki bini thangnai 2 mas ni bini beton maso 600 taka khlai je tongmani abono mas kaisa ni consider khlaika bo SMC committee ni president bai kok salaimani yagulo principal bai kok salaiui 600 taka discount dioi likha tai je nangmani bini admission fee bini boi ni joto rang rok rilai chungtabi admission ngoi paidrok hingkai acharaini bagoi chung surimungo tongnai kotor kolok ungthung BUMA BUPHA kuri phano bini yongguri sung jate bono kaham khlai naikani khlai manthun tai bwskango bini taibo class kotoro kanai bo tini class 1 standard 1 admission re-admission ungo result bo belai khano kaham bo tuition kuri tu phano porioi kaham result khlaika tai bwskangni salrok bo kaham result khlai mannai tai bono bwskango amo haino class 3 o kamani jaga jora rogo bono central school rogo ekalobbo rogo de chung ba nobodoya rogo de chung bongno admission khlaimana chung chaitokmuni digi tongnai tai oro local je leader tongnai chini TWFni block president chini oro Sumila chini bukuk Sumila sahormani bisingtino angtini oro sokpai mankha tai oro haina hai mailung bisini bo chairman chini bukuk Niturani Deborma bobo tongo tai bini yonggurui song khorokni tongo borok sorkarni hoite kono facility manya hne kablaikha phaimani yagulo sorkarni je bata mannani rok aborok manya hingke aborokni bagoi bo aroni local jara leader tongnai rok borokni upre daitto tongnai borok abono naikani khlai rinani ungkha asukla ham